بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. الحمد لله. شمائل محمدية. Мугьаммад пайгъамбардикай, عليه الصلاة والسلام, кӀватӀнавай гьадисар имам Тирмизидин, агакьнава чун 360 лагьай гьадисрив, пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم, гьижамадив. Аллагь Тааладиз гьамд хьуй, чакай мусурманар авуна, Мугьаммад пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, умметдикай авунвай, ва гьакӀни руьгьунин, бедендин гьар са азар, начагъдин дава-дарман, шифар ракъурнавай. Къуръан ва суннада, гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, вири азаррин шифа, дава-дарман ава. Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лагьанва: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Чна и Къуръанда шифа ва рагьмат ракъурнава муъминриз. Ва азарарни шумуд жуьре я. РикӀин азарар я, бедендин, руьгьунин, куфур я, шак я, мунафикьвал я, чӀехи ширк, гъвечӀи ширк, кабаир гунагьар, инсанриз къалурун патал, инсанриз ван атурай лугьуз, показуха, такабурлувал, фурс яз дамахун, масабур агъуз кьун, вич вичел кьару хьун, вич вичелай рази хьун, Аллагь Тааладин рагьметдикай умуд атӀун, Аллагь Тааладин азабдикай архайин хьун, инсанрикай пис фикирун, мискьивал, инсанар дакӀан хьун, гъил кӀеви хьун. Ибурун виридан дава-дарман, шифа атанва Къуръан ва суннада. Кьилел атай балаяр, алатай кӀвалахрикай фикирун, гъам чӀугун, эзият фин рикӀиз, сефил хьун, ибур вири тавгьидди, Аллагь Тааладал таваккул авун, иман гъун, ахиратдик иман гъун, има дава-дарман я рикӀин. Къуръан кӀелун дава-дарман я, шифа я руьгьунин ва бедендин, гьасад авай, мискьивал авай инсанрин шар-зарардикай, виликай хуьн, сигьирдикай, сигьирбазрикай хуьн. Зикир ва Къуръан шифа я, жедалди ва хьайила кьулухъни, إن شاء الله. Аллагьдиз гьамд хьуй, и чӀехи дин Аллагь سبحانه وتعالىди зарури вад шей хуьн патал атанвайди. Дин хуьн патал, беденар, чанар хуьн патал, яни садаз сада зиян гун тавун, садаз сада рекьин тавун, къаст авун, эзият, зулум гун тавун, ибур вири, и къайдаяр вири атанва Къуръан ва суннада. Акьул чӀур тахьун патал, месела, пиянарзавай шейэрикай яргъал хьун ва гьакӀа. Эсил-несил чӀур тахьун патал, гъейрат-намус хуьн патал, гьижаб, никягь ва тӀалакь хьайитӀани адалай кьулухъ гуьзет хьун къайдаяр. Ва вад лагьайди мал-девлет хуьн патал. Яни ада мал-девлет гьахъсузвилел сада садавай къакъуд тавун патал, сада садаз зулум тавун патал, маса гун къачун патал, яни тижарат гьалал хьун патал къайдаяр ава шариатда. Риба, къумаррикай яргъал хьухь лагьанвайди, масадан мал-девлет гьахъсузвилелди нен тийидайвал. Ва и беден хуьникай я и гьижама авунни. Гьамд хьуй Аллагь Тааладиз. Гьадакайни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم бес кьадар раханва. Гьадисда лугьузва хьи, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام вич мираждиз фей вахтунда гьар сефер малаикар гьалтурла, абуру лугьудай тир: жуван умметдиз эмир це гьижама авурай. Имам Муслима гьадисда Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва: إن أمثل ما تداويتم به الحجامة والقسط البحري. Виридалай хъсан дава-дарман куь гьижама я ва къистул багьри, яни къистул гьинди лагьай чӀал я. Имам ат-Табарани риваятнавай, шейх Албаниди сагьигь лагьанвай гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: إذا هاج بأحدكم الدم فليحتجم، فإن الدم إذا تبيغ بصاحبه يقتله. Куь беденда авай ивидик гьаяжан акатурла, гьижама ая. Гьаяжан хьана, калтад хьана, яни жи чӀалал давление хьана, хкаж хьайила, ада инсан рекьизвайди я. Ва гьакӀани суннада пара шейэр атанва, гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, дава-дарман къалурнавай. Месела, зейтундин алиф квай гъери, гьам не ва беденда алтадай массаж ая лагьанва, амма берекетлу терсикай я. Са гьадисда лугьузва хьи, الشفاء في ثلاثة, шифа пуд шейина авайди я. Вирт хъуна, гьижамада ва цӀай илисна, яни иви авахьзавай ва яки иринда кьунвай чка, гьана цӀай илисун. وأنهى أمتي عن الكي, амма за жуван умметдиз къадагъа ийизва а цӀай илисун. Яни зарури гьалда машат авач, тахьайтӀа адакай яргъал хьун хъсан я. Аллагь سبحانه وتعالىди Ан-Нагьл сурадин 69 лагьай аятда виртедикай рахазва, лугьузва: فيه شفاء للناس, ада инсанриз шифа ава. Бухари ва Муслиман гьадис я, Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام атана лагьана хьи: я Расулаллагь, зу стхадин руфун тазва. Пайгъамбардини عليه الصلاة والسلام лагьана хьи, вирт хъурай. Фена хтана. Лагьана хьи, хъванва, хийир хьанвач. Пайгъамбарди лагьана хьи, عليه الصلاة والسلام, вач, вирт це адаз. Мад хтана лагьана хьи, хийир хьанвач, мад тазва. Пуд лагьай сефер лагьана, вач, вирт це адаз. Хтана лагьана хьи кьуд лагьай сефер: Я Расулаллагь, ганва, мадни тазва. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام икӀ лагьана: صدق الله وكذب بطن أخيك. Аллагь Таалади дуьз лагьанва, ви стхадин руфуни табзавайди. Ва эмир гана кьуд лагьай сефер мадни вирт це лагьана, ахпа сагъ хьана. Яни и кар, яни и специалистрал, кар чизвай инсанрал, яни вирт гьикьван, мус, гьикӀ акъвада, адан вичин доза ава, яни и гьадисдиз килиг, яни пуд сефер, кьуд лагьай сефер ахпа. Са сефер тӀуьналди ваз гьасятда сагъ хьана кӀанзава бязибуруз. Ва вичин къайда авайди, вичин им илим я. Ва гьакӀни Бухари ва Муслиман гьадис я, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи: الحبة السوداء شفاء من كل داء إلا السام. ЧӀулав тӀиминдин тумуна шифа ава гьар са азардикай, гьар са начагъвилин шифа ава кьиникьдилай гъейри. Алимри лугьузва хьи, яни гьар са азардин шифа я лагьайла, виридан ваъ гьа, амма бязи азарриз я. Ва профилактика хьиз, яни иммунитет хкажзавай са шей хьиз ишлемиш жезва, амма са гьинтӀани азардиз, гьикьван, мус, гьикӀа, има кар чизвай инсанривай хабар кьуна кӀанзавайди. Ва гьакӀни фикир це, Бухари ва Муслиман гьадисдиз Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи: عليكم بهذا العود الهندي فإن فيه سبعة أشفية. Куьне и гӀудул гьинди неъ, гьам ишлемиш ая, ада ирид жуьре шифа ава. Гьидаз вичин къайда авайди я, кар чизвай специалистривай хабар яхъ, яни вуна сад са сефер, вад сефер, белки са варз ишлемишна кӀанзава, вичин кьадар авайди я. Фикир це Ибн Мажадан гьадисдиз, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи: عليكم بالسنا والسنوت فإن فيها شفاء من كل داء إلا السام. Сана Мекка лугьудай пешер я, Сана. Гьада гьар са азардиз шифа ава лугьузва кьиникьдилай гъейри. Гьимани вичин кар чизвай инсанривай хабар кьуна кӀанзавайди я, гьикӀ ишлемишзавайтӀа. Ва гьакӀни Бухари ва Муслиман гьадис я, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи: الكمأة من المن وماؤها شفاء للعين. Кумъа мендикай я. Адан яд вилин шифа я. Яни гебелук я, трюфель лугьудай, гьадан яд вилин шифа я лугьузва. Чан стхаяр, ибур вири шифа я, суннада атанвай, ва амай кӀвалахар, гьелбетда, медицина хъсан чизвай, вичин кар чизвай алимар, специалистар авайди я. Аллагьдикай кичӀезвай эмин инсанривай хабар кьуна, кьилел са кӀвалах атайла Аллагьдин патай себебар кьуна, дуьа ийизвайди я Аллагьдиз. Йиф-югъ дуьа ийизвайди я, умуд атӀузвай туш, Аллагь Тааладикай хъсан фикирзавайди я, ва и суннада атанвай ва атун тавунвай кьван шейэр ибур, яни халкьдин, месела, векьер-кьалар, кьуьзуьбуруз чидай ва кар чидай инсанри къалурун мумкин я, абур вири себеб я, шифа Аллагьдин гъиле авайди سبحانه وتعالى. Мусурмандин вилик гьамиша и аят хьурай: وإذا مرضت فهو يشفين. Зун начагъ хьайила, заз шифа гьада гузвайди, Аллагьди. Ва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьудай тир: تداووا عباد الله، فإن الله سبحانه لم يضع داء إلا وضع معه شفاء إلا الهرم. Эй Аллагьдин бендеяр, дава-дарман ая. Гьакъикъатда Аллагь Таалади са азарни ракъурнавач хьи, адахъ галаз шифа ракъур тавур. Са риваятда: чизвайдаз чизва, чин тийизвайдаз чизвач. Яни гьар са азардиз вичин дава-дарман ракъурнавайди Аллагьди سبحانه وتعالى. Чизвайдаз чизва, чизвачирдаз чизвач. Гьадисар кӀелун давам ийин чна. Анас ибн Маликавай رضي الله عنه гьижамадин кеспидикай хабар кьурла, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام гьижама авуна, Абу ТӀайиба лугьудай сагьабадиз вичин гьакьни гайи тир лугьуда, кьве саъ тӀуьн гайи тир лугьуда. Яни 4-5 кило кьван ихьтин гъуьр, хурма шейэр я, гайи тир лугьуда. Ада пуд лагьанвай тир, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام сад агъуз хъувуна кьвед гайи тир. Ахпа Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьайди лугьуда: إن أفضل ما تداويتم به الحجامة. Ва яки: إن من أمثل دوائكم الحجامة. Виридан афзал, виридалай хъсан куь дава-дарман гьижама я. Ва гьижама вуч лагьайтӀа, яни къапар эцигна, ялна, ахпа лезвидал хам атӀузвайди, кьезилдикай винелай, ахпа гьа иви фитӀензава. Ва идазни вичин кар чидай инсан кӀанзавайди я, ва мус ийида, гьихьтин, гьи точкаяр ава, абур, иншаллагь, къведа гьадисра. Чи сад лагьай гьадисда вуч лагьана, гьижама ийизвай касдин вичин гьакь ганва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. Яни им гьарам тиртӀа, гудачир кьван. Вучиз лагьайтӀа бязи гьадисар ава, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьанва: شر الكسب مهر البغي وثمن الكلب وكسب الحجام. Виридалай шар кеспи зинакар дишегьлидин пул, кицӀ маса ганвай пул ва гьакӀани гьижамадин кеспи я. Имам Муслиман гьадис я. Са риваятда Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام гьижама авуна пул къачумир, идакай кеспи кьамир лагьана къадагъа авунва. Имам Агьмад, Насаидин гьадис я. Са гьадисда лагьанва хьи Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: كسب الحجام خبيث. Гьажжамдин кеспи, яни гьижама авуна гьадакай пеше кьуна пул авун, гьам чиркин, мурдар, хабис шей я лагьанва, хабис. Имам Тирмизидин гьадисда лагьанва хьи, гьижама авуна пул хьайила Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьана хьи, жуван деведиз це ам, ва я ки жуван лукӀрал харж ая. Яни жуван бедендал харж ийимир лагьанва. Яни алафар, векьер къачуна гьайванриз це, ва я ки, месела, жи девирда бензиндал чархар къачу ва гьикӀа. Жуван бедендал, яни продукт къачуна харж ийимир лугьузва. И гьадисар, яни Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام вичиз гьижама авур касдиз гьакь ганва. Ибуру вири кӀватӀна алимри лугьузва хьи, яни има пеше кьадай хьтин кӀвалах туш лугьузва, яргъал хьайитӀа хъсан я. Амма гьарам туш. Бязи алимри макругь лагьанва. Кьвед лагьай гьадис, Али ибн Аби ТӀалиба лугьузва хьи, Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام гьижама авур касдиз гьакь це, са пай це, са шей це лагьана вичиз эмир гайи тир, вичини гана лугьуда. Пуд лагьай гьадисдиз фикир це, стхаяр, гьижамадин точкаяр къалурзава, гьи арадилай авуна кӀанзава. Лугьузва Абдуллагь ибн Аббаса رضي الله عنه, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام ахдагӀайндални ва кьве къуьнин арада гьижама авунай ва гьижама авур касдиз вичин гьакь ганай. Ахпа икӀ лугьузва вичин гафар: ولو كان حراما لم يعطه. А пул гьарам тиртӀа, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام гудачир адаз. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام гьи арадилай авунва? АхдагӀайн. Яни япун кӀанар я, гардандилай кьве патакай. Япун кӀанар. А кьве дам алай чка я, текъвел ваъ гьа. Ва гьакӀни кьве къуьнин ара лагьанва, яни далудин вине кьатӀ лагьай жал я. Кьамал ваъ, кьамалай са кӀус агъуз. И точка кагьил лугьузва адаз, има золотой точка лугьузвайди адаз. Има виридалайни хийир пара авай чка я, нукьта я лугьузва, кар чизвайди. Ва гьакӀни гьадисдани Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام гьанал авунва. Ва маса чкайрални авунва, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام кьил тар хьайила, кьилин кукӀвал авунва. Ва гьакӀни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام рекье аваз къадамдин винел, яни кӀвачин чинал авунва, садни ятурдилай виниз, бедро, гьа арадал. Гьа и ругуд чка я Пайгъамбардилай атанвай عليه الصلاة والسلام. Кьуд лагьай гьадисда Абдуллагь ибн Умара Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام гьижама ийизвай касдиз эверна лагьаналда, ви гьакь гьикьван я? Ада лагьаналда, пуд саъ. Са 7-8 кило кьван ихьтин тӀуьн лагьай чӀал я. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام а пудакай са пай агъузна, яни тӀимил гуда лагьайла, амни рази хьана. Кьве саъ гана лугьуда адаз. Вад лагьай гьадисдиз тамаш, стхаяр, вахтар къалурзава, гьижама мус авуна кӀанзава. Лугьузва Анас ибн Малика رضي الله عنه, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام и кьве япун кӀанивай, и кьве точкадилай ва гьакӀни далудин вине кьил, кьве къуьнин ара, гьа арадал ийидай тир, мусурман варцарин 17, 19 ва 21 лагьай йикъара ийидай тир. Гьадис Ибн Мажа, Тирмизи ва масабуру риваятнава. Гьадис зайиф лагьанва пара алимри. Пайгъамбардилай عليه الصلاة والسلام вахт къалурнавай са гьадисни авай туш лугьуда. ЧӀехи мугьаддисри, тӀвар девирдин имам Агьмад, Бухари хьтин, гьабуру гьакӀ лагьанва. Амма асгьабрилай гьа и вахтара, яни 17, 19 ва 21 атанва. والله أعلم, яни вацран юкьвалай алатайла хъсан я лугьуда. Ва гьакӀни кар чизвайбуру лугьузва, гатузни ваъ, хъуьтӀуьзни ваъ, гатфарик зулухъ хъсан я. Ивидик гьейжан кацвай вахтар я лугьуда, والله أعلم. Ва амма гьафтедин йикъарикай лагьайтӀа, сагьигь са шейни авай туш, мус хьайитӀани жезвайди. Герек атайтӀа, мус хьайитӀани жезвайди гьа. Йиф, югъ фаркь авай туш. Ругуд лагьай гьадис, Анас ибн Малика رضي الله عنه лугьузва, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم игьрамда аваз, мугьрим яз, кӀвач тар хьайила, кӀвачин винел патаз гьижама авунва. Яни кӀвачин чин, къадамдин винел патаз гьижама авунай. Гьадисда къалурзава хьи, яни герек атана, зарур хьана кӀвачдиз ваз ихьтин кӀвалах хьайитӀа, кьил, кӀвач, фаркь авач, гьижама жезва игьрамда аваз ва гьаж, умра игьрамдин чӀур жезвач. Амма бязи алимри лагьанва, эгер герек атана кьилелай гьижама ийидайла чӀарар атӀайтӀа, бедендилай чӀарар туна гьижама ийидайвал хьайитӀа, гьа вахтунда адаз фидия лугьуз штраф къвезва, тахьайтӀа гьижамадиз гуьре ваъ. И карда ихтияр ава лагьана ижма ава лугьузва имам ан-Нававиди ва масабуру, رحمهم الله. Чан стхаяр, мад текрарзава, гьижама Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام къалурнавай шей я. Ва бязи точкаярни чна гьадисда лагьайвал къалурнава. Бязибуру, яни 30, 40 банкаяр эцигзава. Чизвай духтурвай, алимривай хабар яхъ, эгер ихьтин шей авай туштӀа, гьакӀан бизнес ятӀа, яргъал хьана кӀанда. Пайгъамбардилай عليه الصلاة والسلام акьван банкаяр эцигун атанвай туш. Бязибуру вацра са сефер авуна кӀанда. Яни бизнесдиз элкъуьрна ихьтин кӀвалахар ийизва, сунна я лугьуз, тапарар ийиз. Вацра садра герек хьун мумкин я гьа са, низ ятӀани. начагъзавай азардиз килигна. Месела, пуд вацра галаз-галаз авуна, ахпа акъвазун, яни сагъ хьун. Амма гьамиша гьар вацра авуна кӀанда лугьун, ида субут кӀанзавайди я. 30, 40 банкаяр эцигун, ида субут кӀанзавайди я. Медицинади субутна кӀанзавай кӀвалах я. Аллагь Таалади вуч лагьанва, чин тийизвай шей чизвайди ваз хабар яхъ. ГьакӀан бизнесменривай тӀабарвай ваъ. Ихьтин крариз фикир це, чан стхаяр, диндал буьгьтенарзавай диндикай я лугьуз, сунна я лугьуз. Стхаяр, чи девирда гзаф фикир гана кӀанзава сагъламвилиз, здоровьедиз, здоровье тӀуьниз, чи векьер, кьалар, чи бубайриз, кьуьзуьбуруз ва кар чизвай инсанриз, народный медицина лугьудаз. Ибурукай чирвал хьана кӀанзава. ГьикӀ ишлемишда, мус ишлемишда, гьикьван ишлемишда. Исятда пара чӀур хьанва, вири химия, йикъа инсанар рекьизва. Аллагьди вичи саламатрай. Яни мусурманди жедалди вилик пад кьазвайди, игьтият ийизвайди я, профилактика я ва гьакӀа. Михьивилиз фикир гузвайди я, тавгьиддал жув-жув мягькемарзава, илим артухарзавайди я. Хьайила кьулухъ, месела, вили ягъанваз хьайитӀа, Къулгьу, Фалакь, Нас, Къуръандал рукъя ийизвайди я, сигьир я ва гьакӀа. Яни бедендиз азар атана ва ихьтин начагъ хьана, ихьтин кӀвалах хьайитӀа, себебрикай кьазвайди, кар чизвай медицина, духтурдивай хабар кьазвайди я, суннада атанвай гьижама я ва ихьтин шейэриз чна фикир гузвайди я. Садни, стхаяр, и гьижама Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, ая лагьана эмир ганватӀани, малаикри ая лагьана эмир ганватӀани, ва виридалай хъсан куь дава-дарман гьижама лагьанватӀани, бязи алимри лагьанвайди ам суннат туш. Герек атайтӀа ихтияр авазва, Пайгъамбарди къалурнавай рехъ я, عليه الصلاة والسلام, амма авуртӀа саваб ава, бязибуру вацра са сефер авун сунна я лугьуда. Ибур вири субут авачир гьакӀан гафар я. Герек атайла авуртӀа, бязи алимри сунна лагьанва, والله أعلم. Ва кар чизвай инсанди, яни са себебни авачиз, яни са азарни авачиз, яни шикаят авачиз хьайитӀа, йиса са сефер ийизвайди лугьуда. Са бязибур хьиз, заз адан субут къени чидач, вацра са сефер авуна кӀанзавайди лугьуз. Ва гьакӀан чир хьухь, яни гьижама гьам дишегьлийриз, гьам итимриз сад хьтин атанвайди суннада, гьадисра яни. Гьа идалди къе бесарда, давамарда, إن شاء الله، والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.